Vamos a dar un paseo por la Plaza del Migrante en Veracruz, muy cerca del malecón y también pegado a una de las playas más cercanas al malecón, que es Playa Regatas. Y bueno, aquí en este recorrido quiero que escuches el sonido del mar para que te deleites en este día tan especial. Además, estamos llegando al fin de semana y quiero que lo disfrutes, así que te dejo el sonido del mar. ¿De qué parte de la República Mexicana me ves? ¿O de qué parte del mundo? Deja tu comentario, soy Fallo No Falla, nos vemos en el próximo video.